Tata Santo, ata e yu stimá aki di Bo den Bo presencia, Señor. Bo a yam'é na su nomber i el a bisa sí mesora. I p'esei nos ta pidi Bo na es momentonan aki, bin sostené, bin yen'é ku palabra den su kurason i k'e por brot'é for di su lepnan, Señor. I ku kada palabra ku e saka, Señor, ta Bo mensahe i k'e por toka kurason di kada un di nos awe aki presente. Yuda nos tambe, duna nos e konosementu, e entendimiento pa nos por komprondé kiko Bo ke papia ku nos atraves dje Yu stimá aki di Bo, Señor. I pa nos no solamente skuch'é, pero pa nos pon'é den práktika tambe. Danki nos ta yama Bo, Señor. Bendishoná e Yu stimá aki di Bo, su famia, bendishon'é rikamente, Señor. Danki pa medio di Cristo nos Señor. Amèn. Rumannan tur, bon nochi. Nos ta bira wak ainda. Bendishon pa kada un di bosonan. I mi tin sigur ku boso tur ta bendishoná, no bèrdat? Pa tur lokual ku nos a haya kaba wei, nos ta bendishoná, ruman. Pasobra ainda nos tin e oportunidat di yega na un kapèl òf yega na un misa. Pasobra tin hopi lugá ku ainda no por, no por mas. Rumannan, awe mi ta sigui ki enseñansa. Reina Javier siman pasá, nos ta den temporada di Advent, ya djadumingu awor nos ta di dos kaba, ki ben dos bela ku nos ta bai sende. Anto awe mi ta bai papia di konvershon i konfeshon. Rumannan, nan dos ta bai huntu. Paso bèrdat den e temporada aki, lokual ku nos mester hasi bèrdat, ta di konvertí, konbertí i konfesá. Pero awor, rumannan, promé ku nos hasi esei, nos mester sa kiko nos ta bezig kuné. Rumannan, kiko ta konbertí? Rumannan, konbertí ta laga nos estilo bieu i di mundu i ban drecha kos ku Dios. Nos manera di hasi nos kosnan ku nos tin ku laga lòs ta mes kosnan ku nos ta bai den nos kas hasi limpi, awèl aki tambe e kurason. Rumannan tin kuatro manera pa hasi kambio den nos bida, nos estilo di bida, ku nos por laga e mundu i traha pa Señor, habri kurason bira yu di Tata. Ma mi ke ta deseá, rumannan. Anto e kuaternan ki nos ta haña nan aki, rumannan, kon nos mester kambia nos mentalidat, kambio di aktitut, kambio di lenguahe, kambio di kurason. Anto e kuaternan ki si nos hasi kambio den nan, rumannan, Bèrdat, nos a nase di nobo, nos a bira un bi, nos a haña un bida nobo. Rumannan, tempu nos a ta baby, ku dos tres luna, nos tur a batisá. Nos a ta tin e tino ainda. Pero despues, mi ta kòrda promé ku ta yera, pasobra mi ta hopi yòn ainda. Anto, ta pensé ku ta siña asina. Anto, mi ta kòrda kon e Suster Juliette a bin buska un pa un. Pero e tempu bo tin muchu, muchu komprendementu, shete, ocho aña. Anto esei ta pa nos kuminsá pidi pordon. Suster Juliette a siña nos kiko nos tin ku hasi pa e preparashon di risibimentu. Ke me nos a siña chikito chikito na mame ora so nos a ta asina chikito nos ta puntra i ta kiko nos tin ku konfesá zuster? E di si boso a gaña boso mama boso a koi fish ko den fishidèl sin pidi ke me e ko chikito nei nos mester a konfesá e tempe ke me rumana e ora ya nos sa kaba kon e kos ki ta bai anto despues ku tempo nos kada un a konfirmá mame resien nos a wak e hoben ei Ku a konfirmá ke mene ora nos ta haña un tiki mas, nos ta haña un tiki mas konosementu di Señor. I sigur sigur ora nos a kasa ku nos a forma nos hogar, e lusnan a sende, rumannan. Tantu na mente i kurason. Ei, mi tin kos di kambia. Ban kambia, pasobra asina ki mi no por sigui. Mi ta fout bezig. Anto, rumannan, ora nos ta para aki, Ku nos ta papia, nos tin ku mustra tambe ta fei unda nos ta haya tur esakinan. Pasobra mi no por papia yen kos, anto mi no por demostrá. Ta bes'é, rumannan, mi tin sigur boso kada un a bin ku Beibel awe. Laga nos habié. Oke, nos ta kuminsá e promé ku nos ta bai atendé. Ezekiel 33, 11. Mi ta laga rumannan busk'é, rumannan hañ'é un rato pa nos wak kon e Beibel pa wòrdu traha masha tempu ya. Anto ya e ta ta pará kaba kiko ta e kambionan i kon Dios kier pa nos kada un biba. 33 diesun, si, 33 diesun. Ok, laga nos lese un rato. Rumannan haye? Ok, nos a warda un rato. Ami tene 1667, 1667. 1667, sun den di mi. Djesun. Eh, 33 djesun. Ok, nos por kuminsá? Ok. Sí. Bisa nan, Señor mi Dios ta bisa, Mes sigur ku mi ta Dios bibo, mi no ta keda kontento tu tu ora un hende malbado muri. A kontrario, mi ta preferá e kombertí i keda na bida. Kombertí, drecha boso bida, pasobra pakiko bos lo muri, pueblo di Israel? Palabra di Dios, Nos ta alabá bo, Señor. Kimen aki nan nos ta wak ku Dios kier nos bibu, Dios no kier nos muri. Ora bo aki ta papia di pueblo di Israel ku ta nos, no? Anto aki nos ta wak bèrdat lokual ke kier pa nos kombertí, pasobra e kier nos na bida, kimen por. E no ta pidi kos di otro mundo ku nos no por hasi. Tur kos nos por hasi. I mame nos a bisa wor e reina bisa mi ruman ei ku e ta warda nos kaba, e ta brasa habrí, e ta wardando nos, ki men tur kos e ta pordoná, ta nos tin ku bai. Ta p'esei nos tin ku bai, rumannan. Awor e otronan ku ta e tresnan, nos ta haya e, awor nos ta bai un rato na Efesionan, ku ta mas patras. Anto e ora nos ta bai pa nos trata tur e kuaternan, boso por wak bèrdat ta kon Papa Dios kier pa nos kombertí. Romana hayele? Ok, kuatro. Binti, aha, Efesionan 22 i 23. Ke men nan ta hunti nan mes? Che, ta relax. Ya, awor si. A siña boso pa pone boso bida di ántes un banda. Esta un hende ku boso ta ta ántes ku ta ta putrí kaba na nada, pasobra e ta ta deseá loke ta engañoso. Spiritualmente mester bini un kambio den boso moda di pensa. Palabra di Dios nos ta laba bo Señor. Akinan nos ta wak bèrdat ku nos tin ku laga nos bida di ántes. Kibet ami lo hasi mehor riba mi mes. Lokual no ku por ta ku mi ta ta hasi awor ku mi por hasi mas. Pasobra mi ta bin trese palabra pa boso, mi tin ku komportá mi nèchi. Ke ben mi ya mi no por ta banda di hòmber sero yanchi tur wikènt mas. Ki ora banda ta bin djafó mi ta promé mi di kumpra? No, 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 no. Aki tin un kambio pa mihó. Anto mami otro kosnan tambe no, pero mi ta bai den tur pasobra e ta bai bira muchu hopi. Anto e ora ei nos ta wak esta un hende ku boso ta ta antes ku ta ta putri kaba na nada. Kibe nos ta ta putri kaba na nada, pero awor ku nos tin Dios den nos kurason, rumannan, i si nos muri kuné, nos ta lanta kuné. Pero nos mester tine den nos kurason si, rumannan. Anto aki nos ta wak na 23. E no 22, laga mi kaba 22 promé, pasobra e ta deseá loke ta engañoso, e ta gañando nos. Kimen nos por ta deseá kosnan ku no ta pertenesé na nos. E por bira envidia, e por bira egoista, tur eseinan. P'esei nos tin ku basha tur abou, rumannan, laga e kone kai, drecha. Anto spiritualmente mester bini un kambio den boso moda di pensa. Kimen Mente, nos mentalidat tin ku kambia. Nos por keda ku e mentalidat mas di antes, tur kos por. No, awoki no. Awoki nos tin ku kana nèchi, kaminda smal. No es un ancho, es un ancho pa tur kos, humano. Anto nos tin ku bai nèchi. Anto einan mes na 29, i bai boso di nos bai leu einan mes. Anto nos ta wak tambe kinan ku ta e tin di kuater, unda e ta bisa, No usa palabra fo'i sla, laga loke boso papia ta útil, konstruktivo i na su lugá, bon pa yuda esnan ku ta skucha. Palabra di Dios nos ta labá nos Señor. Ke men rumannan kuantu bes nos a maldishoná hende, kuantu bes usa palabranan ku den un sorti vokabulario ta ta. Pero nos a us'é sí. Nos a hùrt otro hende. Anto eseinan nos tin ku stòp di hasi. Un ta stima nos tin ku stima, un ta habri kurason, un ta pas nos kier. Tur kaminda tin lus riba Aruba, tur e tònder. Anto nos tin ku sòrt pa nos lus tambe ta sintí. Nos kurason ta na lus, rumannan. Wak pa nos ta den skuridat. Ta kon anto nos por biba den skuridat? Nos a da nos pi, nos no piká, e ora esei ta pió. Primer, nos tin ku hasi kambio, rumannan. Laga tur kos ku ta malu, laga kosnan di mundu, rumannan. I ta p'esei nos tin ku drecha nos kurason. Wak kon nos ta pará ku Dios. Kon anto, rumannan, a base di e dies mandamentonan. Un ta stima nos tin ku stima Dios riba tur kos ku ten nos kurason, ku mente i tur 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 ser. Ke men si nos ta stima total, nos ta stima Dios tur su yunan aki. Nos no por keda wak falta di otro. Nos no por ta egoista riba otro. Nos tin ku stima di bèrdat. Pordoná tambe. Anto e ora nos ta haya pordon. Pasobra si nos no pordoná mi rumannan aki, nos no por haya pordon. Pasobra nos kurason ta yen. Nos ta bira malu, rumannan. Asina no por. Anto ta p'esei, rumannan, nos tin ku hasi un kambio. Pordon di Dios ta importante. Un kambio di bida, rekonsilasion ku Kristu, nasementu nobo dor di boutismo. Rumannan, di tantu mi ta ta bai misa, m'a haya invitashon un dia fei un señor ansiano. M'a bai, i bèrdat, ta ku un boutismo nobo. Ke men, kiko m'a haya? M'a risibí Spiritu Santu. Anto esei nos tin ku purba di hasi, pa den nos kurason e Spiritu Santu por keda pero santu. Ya? Nos mester kòrda semper esei, pa nos no lien'é ku odio rinkor, pa nos sa semper ku ta esei nos mester tin den nos kurason, un Spiritu Santu ku ta guia nos. Ta p'esei una bes nos tin e Spiritu Santu, nos tin e donnan i e frutanan. I una bes nos tin e donnan, nos tin e temor di Dios, nos tin e pasenshi, nos tin e sabiduria, pasobra nan ta donnan. Anto ta p'esei esunnan ku no tin e Spiritu Santu ei no por tin pasenshi, no por tin don, no por tin sabiduria, pasobra ku e Spiritu Santu ta ta kabushá, e ta drumí, nos tin ku lant'é, pasobra nos tin e, ruman. Ta nos ta yes hasi kabushá, nos tin e swak. Anto esei ta e problema ku nos por tin i tur e fonan, pero anos kinana ya nos konosé Dios, ke men nos sa kaba, ke men nos esun lo ta hiba e palabra, p'esun e fonan ke men nos tine, pero nos tin ku wak pa nada no hasié bira drumí, no lag'é bira preto, si bo bira preto bo bira malo tambe. P'esei no antendé ku tur kaminda ni ku tur hende ku bo sa ku nan por ta kontaminá ku kosnan ku no ta bon, rumannan. Pasobra Dios kier nos ta e kaminda nèchi. Anto wak pa nos keda nèchi, rumannan. E kambio di estilo di biba, konvertí, entregá bo mes na Dios, laga mundu, drecha lokual ku ta bo ta hasi malo, wak pa bo no pa wak kon bo ta pará ku Dios. Esaki ta temporada, tò? Temporada ku nos tin ku chèk nos mes kon nos ta pará, rumannan. A base di e dies mandamentu mi a bisa boso, anto nos ta nase di nobo. Rumannan. Anto esei ta awor mi ta e biba bo fe. Esei ta ta un di nan, e tu bida den spiritu. Ki bet ora nos haye, nos ta bai den bautismo tok pa nos risibi Spiritu Santo, nan ta lesa ku nos. Awel, esei ta bida ta kem'e na awor, e maya nombernan. Anto akinan nos ta wak nos bèrdat e kuaternan, anto despues nos por papia e tormento di alma. Rumannan, mami awor e Iglesia ta Reina mes a bisa esei. Awor ke aktualmente nos mes ta bir wak e konan tiki mas kla ku ora bo e entieronan nan ta dera nan mas, nan ta kima nan. Ke mene ora nos sa ku nos kurpa ta keda aki. No ta bèrdat? Anto ta nos alma, anto ta ei nos kada un tin ku bai traha riba nos alma, rumannan. Paso p'e ta nèchi limpi ku Papa Dios por apsept'é. So ora bo e ta na kaminda i e ta bin pa buska bibi morto, nos ta lesa tur ora den Credo. Anto rumannan, aki nos ta wak tambe, Dios so por yuda nos, paso niun otro no por yuda nos. Ora nos ke kambio di mentalidat, di lenguahe, Dios por yuda nos. Paso di nos mes nos no por, nos ta biba, nos ta flaka, nos ta nos ta pekador tambe. Kimen e no ta fásil pa nos. Pero nos mester deskubrí kiko nos ta bezig ku malu. I e amor tambe por yuda nos. Si ta bèrdat nos ta stima, nos ke habri e kurason, rumannan, Dios t'ei pa nos semper tur momentu. Awor mi ta, esei ta e promé parti di kombertí. Awor mi ta bai pa e konfeshon. Rumannan, kiko ta konfeshon? Konfesá. Kimen nos ta buska un manera di hinka rudia. E por ta den nos kamer mes ku Papa Dios, su sèba ta seka Dios nos ta bai, pero tin momento nos ke e apsolushon. Anto esei rumannan nos ta buska un pastor. I ora nos ta dilanti dje pastor ei, e ta e ta usa, Dios ta us'é pasobra ora bo nos no bai dirèkt ayanan pa nos wak e pa nos apsolushon, pero e t'ei si. Anto nos ta pidi nos pordona, pero si pa nos haña absolucion nos no por sali bai haci mesun foutnan, pasobra e ora ei nos no ta hañ'é. Pero rumannan, kico nos tin cu haci kinan? Arepentí di nos picado di berdad, tene duele. Anto busca un, e ora nos ta busca e cura. E men prome cos cu tin cu haci e duele, si bo tin sugur locual cu bo ta bai haci. Anto nos mester e nos mester hacié y pidi pastor p'e absolucion, si nos por hayé nos ta ta ok y si nos no por hayé nos ta reza pidi Dios, nos por hacié na ayuna, bay dilanti Santisimo, laga haci misa di reconciliacion, anto asina Dios ta yuda tur hende, paso ya yuda ami y e por yuda nos tur, paso nos tur a peca y ami tambe mester a busca absolucion den un pastor a di cu mi ay no Vivian no bay cada bes na un pastor. Pordoná bo mes awor, i esei m'a hasi. Pordoná mi mes. I asina mi ta bisa boso, Dios a pordoná mi, ta ku i a bendishoná mi despues. Pasobra mi ta bisa esei ku un testimonio, pasobra ei ku tabatin ku konta un hende kiko a ba pasa den, anto ku hende kere ku bèrdat Dios ta grandi, e ta stima nos tur, e ta pordoná nos tur, kon grandi e fout por ta. Basta nos akseptá nos fout i no sigui hasié si. Anto e ora ei ta importá kon grandi e ta, Dios ta pordoná nos. I ami ta bisa sigur ku i a pordoná mi su mai un bindishon despues. Yahweh bindishon ei tin bintinuebe aña. Rumannan, anto mi por bisa ki nan nan tin piká mortal, anto esei ta hasi ku nos mester bai serka pastor i yam'é, esei ta yama sakramento di penitensia. Rumannan, esei ta ora nos ta malo, ora nos ta malo, rumannan, di enfermedat, semper, Ta bon pa chèk si no mester hasi un konfeshon. Mami e Santa Oli, hopi bes e ta hopi importante. I kuantu hende a tuma sakramento hopi biaha e e Santa Olia ei i tin ku a biba. Ta p'esei mi ta bisa ta Dios ta duna bida i Dios ta disidí tambe tur kos. Ke ben nos no por hasi nada kontra esei. Si nos ta bin bek, nos ta bin bek i si nos tin ku bai, nos tin ku bai, pero si semper prepará. Pasobra nos sa si ta awenochi. Pasobra bèrdat Dios ta na kaminda ei, pero awor nos no sa si nos ta wak e final òf nos ta bai promé. Si nos ta prepará, mira, nos ta e muri kuné i nos ta lanta kuné, pasobra mi tin sigur akinan nos tur konosé Dios kaba. Ta p'esei nos no ta bai otro kaminda, ta akinan nos ta bin tur djaweps. Anto p'esei, rumannan, nos ta bai chèk e ora ei, si nos bai hasi konfeshon, p'esei nos ta, nos ku ta fiel ke ben akinan, nos tur kaba, Mester confesa por lo menos un biaha pa aña, pero por mas, no? Pa pica grave, p'esei, rumannan, no ta tur hende por ricibi Eucaristia, pero esei no ta nada. Mihor nos no ricibi Eucaristia cu ata un di nos, of e nos, esun di fona, ricibi Eucaristia, anto bo no ta cla p'e. E ora ta mas pica, mihor no por. Pero bo keda pidi Dios semper si pa ricibié. Eso ta algo importante. Rumannan, Dios a traha hende pa, pero hende a traha pica. Ke mende picanan no ta bin di Dios, ta nos a traha nan. P'esei, nos tur cu ta pecador, nos tin cu tene cuenta pa nos destrui tur loke nos a traha. I tambe e ke mende e picanan cu nos a traha, so Dios no ta nan. Pa Dios salba nos locual cu Dios a traha. Pasobra Dios a crea nos. Awor E no ke haci nos picanan. P'esey ban detesta tur loke nos a traha cu ta malo. Ban haci cosnan bon pa nos haya luz. Pasobra awor cu nos ta bay celebra e Pascu ki rumannan, ta e luz nos mester. Pero rumannan, prome cu mi bay, mi kier mustra boso si e Juan 20, 23. Esei ta e ultimo pa mi anochi. Juan 20, 23. 20, 23. Rumannan ayer, nos por sigui? Sí. Si boso pordoná un hende su pikánan, nan ta keda pordoná. Si boso no pordoná e pikánan, nan no ta keda pordoná. Palabra di Dios, nos ta alabá bo, Señor. Ke ben kon importante ta si mi tin Alex na kurason pa mi pordoné. Paso fene ora ei Alex ta keda sufri sin ku mester. No! Ban pordoné! Ami ta pordoné Alex, mi ta pordoná kaba. Asina ku ta i pa mi risibí pordon, pasobra nos tur mester e pordon. Ban biba dushi rumannan p'e e resto di Advent ku ta keda aki, mi ta wara bosonan tur na misi ora ora. Felis anochi rumannan. Enseñansa tokante konvershon i konfeshon. Señor.